Aloha everybody, Tracy here. With Kita. This is our last lesson on pronunciations. We hope it helped you and you enjoyed it. Ding! And we're starting with the sound E. Makoko? He, ki, li, ni, ni, pi, vi, e. He, ki, li, mi, ni, pi, vi, e. Maika'i. He, ki, li, mi, ni, pi, vi, e. Maika'i. Hana hou. He, ki, li, mi, ni, pi, vi, e. Maika'i. O. Ho, ko, lo, mo, no, po, vo, o. Hana hou. Ho, ko, lo, mo, no, po, vo, o. Maika'i. Ho, ko, lo, mo, no, po, vo, o. Ho, ko, lo, mo, no, po, vo, o. Maika'i. U. Hu, ku, lu, mu, nu, pu, vu, u. Hu, ku, lu, mu, nu, pu, vu, u. Maika'i. Hu, ku, lu, mu, nu, pu, vu, u. Okay. Hu, ku, lu, mu, nu, pu, vu, u. Maika'i. Send us an email and let us know what you would like to learn next. Our email address and this worksheet can be found in the link below. Ding! Mahalo. Mahalo and bye.